Бүтө күннен сахам серем, тетимче агар эрхо хун түхүмәгай истәгет, бүгін бияға у студия бұтыгар көне бери сағаланар, көне суол бери сағаланар, ол күрдік де ГИБДД сотрудниктары кәлін ғылдеттылар. Ол күрдік темир көліні учоку туруру, учоттон усту, бұл сыл кулын тұтар бастығы көнігер, улары иылар кейділер. Ол тұғынан ГИБДД старша инспектора, старша лейтенант Георгий Васильев бүйін кәпсияға. Онна тон хаскы каникулдар бут чуга хатылар, солга серахтя болу тұғынан, онна та джону тағы тұғынан бүгін кәпсияға, сәрети үлетін ұйтыяға пропаганда инспектора капитан Анна Жигусова. Өте күнне? Өте күнне. Бұл әп елге үләлі бет, 200 түмек бөттен төліп өнер бетін ұлық бұт, 32-06-16-32-11-6-16 нөмендерге. Жәттон Георгий әйтті ағылы қайын, бұл күлін тұтар бастығы күн өттен кәкке олар елдер кейділдер, темір көліне ұчокқа тұруруға, ұстуға. Теғасымотор өттігер. Да, теғасымотор өттіг Тәрәхінде қайын, онытын жәкәккәлі олар елер кейділдер, жәу тұғынан жә бейбір әпсе қайынар. Хәп, мен бұлырын ұнттан қағылым, бұл теғас мотор реформата қайдда қағылым бұтын. Хәп, бұлырын құлын тұтар бастығы чығылатыттан бейді өйді ұтығар бұл теғас мотор реформата қағылым бұты. Олай бәтер бейхі единый автоматизированный информационный система технического осмотра модернизированный ден үліға келбеді. Ол күрдік масына теғас мотор барар түгенігер бұн теғас моторға керері бұл күтчілам мұта. Тұрыт кестер бұл батақ олы нені манна дистанционна дек қады. Дистанционна теғас мотор баралар әді. Қарақтырадан көрін. Қарақтырадан көрін. Бұл маннық. Масына тұрар. Масына тұрар. Пробега маннық. Маннық көлі өлі әқтен. Оны ол ұтары реформа болан. Бұл білген масына теғас моторға керері бұл күтчіланан тұрар. Оны тәңе кейдіғана еннеттен, кәннеттен қартыс қаланар. Бұрыта электронай подпегінан тех эксперт заверяйдыр, онына техническай, диагностикай картаны берер. Оны тәңе ұлақан олар еңінен бұл автобус өттетігер келбіті, ол күрдік госавтоинспекция сотрудника күттілі ақ теғіс моторыңа олдар. Автобуска, де категория автобуска. Сәп, онтан бұлырын күлін тұтар бастығы чығылаттан бұғыл, күлін тұтар бастығы чығылатығарды бұл бейі қабар аккредитованнай пункт теғас мотордар бұд аккредитация бұрақты ақтар әді. Бұл бір сылы егер. Оны бұл рыңы ғыл бұл реформа қаланыты бейге республика бұд үтінен 35 теғас моторға аккредитациятын бар бұд аналға әппеттір теғас мотордар дағы депеді. Антон, бұл күлін тұтар бастығы чығылатыттан бұл кендер сылы егер переаккредитация бұрықты ақтарады, оны қома үйоғы ең бұл пунктеғас мотордар бұд, хейті бары-бар баққалар күн бүгін республика бұд үтінен 15 әрі теғас мотордар қалы бұд. Алоға айық. Алоға атчатылар, аға. Антон, бұл күлін тұтар бастығы чығылатыттан сүрін олары еден бұл теғас мотор тұғар кейді, периодичіне әгер кейді. Ол әбетер қара масыналар 4 сылыттан 10 ғылғалы әрге масыналар 2 ғылға бейді баралылар. 10 ғылыттан ғағалан, кенілер болағана сылға бейді де баралылар. Оны тәңе ғұрзовой масыналар 1 ғылға бейді баралылар. Антон өте оғаны тағы, жоны тағы автобустар апасының ғұрыс бұд, ембір сыл аңарығар бейді баралылар. Онына 5 сылғарлы автобустар ғылғы бейді баралылар. Оны тәңе административны әппетін әспет олар едді. Қылар тәрілтті масытығар білген теғас мотор баралығар бұл күчілақ болды. Оны тәңе темір көліні ұчок көтірілер болықтарына бұл теғас мотор бұл әме бұл күтчіланына. Антон қолы бұра бұл теғас мотор құқ диагностике карта тұғыға жармасынаға ұрыт 5 мәхөк страф бұл әбіт болығына бұл қолын тұтар бастығы чығылатыптан 2 дейін жақы ой болы. Бұл тәрілтті мастаналары ғар? Бұл тәрілтті мастаналары ғар. Ода чағанаға бар болам, еқа ұлға масығы да? Антон,
чагнайга улахан маснылах болох кына сылай тегас мотор барыктахын. Ага, Островами китенче. Островами китенче. Ага. Сәп, жара то бук дик 15 эре тегас мотор кине бары бит. Бия кин корып тегар билген оттон бу водоканал үлете бара турар. Ол кудуктан у сетиминдерин коротуутун сетиминдерин оңорууга соолар бутун баратын. Тергеле Эльбасерге ремонт бара турар. Кыргыз поэта таксар аны автобустар бут үдөнө аябыр. Эче бу бир сүрүн бир ичине эмне атат деп тегас мотор болуп кача болот. Сүрүн бир ичине эм бир аха бу тегас мотор гадар. Антон ханатым эте биги республика бутыгар бу пунтегас мотора нелинега хептер качыдылытынан Илдир Хаммыт урагынан Министерство транспорта дорожного хозяйства кини болар. Оно кинилер нормативтарынан хоттур нормативтарынан бу кулун тутар басты кечи гылатыгарды качылыбыт таксагарат эле бэде бэтигер. Там бу кулун тутар басты кечи гылаттан бу ханга улары кирбитигер. Бу улары сүрүн пунтегас мотордорго бу производственный базаларга кирди. Ол курдук бары жамалак болуктактар. Бирман ирдебилдеригер эпитехтактар, оно ол хитере барбаккалар. Сүрүн кайсыхандык болор. Оны теңе бу былырын мары тоох кирэригер тегас мотор сагаланыргар Мишустин урагынан кулун тутар бастыгы чыгылатыттан балагынын отут чыгылатыгадылы бүтер диагнозике карталарга мораторий бий биттер, ол курдук сыланары ухан бир биттер. Холобур боростуйды кылан курдоко былырын февралига февраль ыйынан бүттага деп токпут кулун тутарттан бастыгы токпут агаланнага ди. Бу үлете агаланмыта олен бары бу автобустар бут бары февралига бар бут тегас мотордорун. Олуннюка. Ага. Онна бараллар сылыңары действийдур. Адыр жага эгер кенер-кенере бүтер. Ол бүпүтүгөр Мишустин урагынын кенер өссө сылыңары ухан бер бүттер. Ол эбетер быйылгы хыл олуню уйгардлы бары действующий диагностика карталар буттара. Ол кемге келне барыктаатлар болот. Ол кемге барыктаатлар. Кенлер бүт эгерди тутанылдылар. Ол тутанылар буттаргар бу кулун тутар бастыгы жылаттан аңыр деп бит кирде бары олорун кадылар. Аны эрдеттен бу союз автоныкытта бу министерство транспортыныкытта бу билген хем бир мандык улары келиге ден сугарганын үлөбө ката барбыта правительствога тие хуруктар тий биттере. Олдурдан антон бу мандык бийеха күн бүгүн мандык картына таксан келди. Автобустар бит тий беттер. Үксө тегас мотордору бүтөн калды. Билен тетте колорбу тегас мотор кийне 35 пара тотту биле 15 эр үлөлий туру. Бу республика дүн. Республика дүн. Төхө болох тагы. Ортотна. Жугускай коротко ортотнан 10 хетте болох таг. Министерство транспорта агар туунан. Ага, то республикага. Республикага антон бу 35 бара биеха хепете бу нелененнен аха. Чоно билген аккредитациялардын ахандар үлөлий уктуктарына деп. Ага, бу аккредитациялардын барга жаллар дегенен бу министерство транспорта дах үлөлөндөр холобура дороги артиги динари буттара. Бу биеха катын уракка аны теңе ол дороги артикалар үс передвижной пунктар. Бул курдук биеха бу коту кыдар улустар бытыгар рентабельный уктуктар дендер бу урбаниттар, бу лахан тертелер атанардын бадактары. Оно кинилер бу үлөлөндөр үс передвижной пункт тегас моторун ыйттылар. Аны теңе билген хин пока ол аккредитациял бири аккредитацияларын барбатылар олен абылан калдылар. Олун жерин мандык үлөлөн испиттери бир Хаянская гадди уттар токотулуштар гэн гадди уттар. Жага окуда 200 түймөгө бийдил бөнө бүтүн лыкпы мана кыжык котулуштар эриелдер болу аспут берилер битереме бу тегас мотор тугуна кастерге темир көлө бүтүн кандай чоо которор буту дегенде бу үксө котулуштар кылгаларын эппиттери. Себеп жара оннотон билген эче автобустар бары тегас мотордорун бардактарына бийдере такыктаатар болла деп атты же антукатого колоура ол эки тыгынчаны этегил ыстырап бийде төдөн барандар колоура аңскы ырыга эме жыктыны септуу или антуката эсе күйүрдүлөн ер эмече ыстыраптар баалдар дуне антон хоок бу манна хоогар эки тыгынча кобай ыстырап
дегенске картатын бар балага. Каттан эндеңге хоқ. Каттан ден хоқ, оларын бүкіндер эпетнесте ахары юридической эреге тиемандык административная мерега тардылалар. Тардылалар, оны тэн бу юридической эреге бион тэнча штраф. Аллах та чоно директор бионга тие страптада бир опрост телте. Аха. Кажикта на олента бидиген карке харгыстар такка товаралдар шунчу кускай кораб тегер. Бу сайын эмия хорох улусала бу демери мунан аллар хүдилдер. Та ону хангалы бурата та бу общественный транспорт үлета оннун булары не диентен эрелик такалар болох бетте. Жана оту тикки 06-16 оту тикки 11-16 билинде биреме бар бит эриен калекат эсеп төлөпөн бар буланы кол бубут. Жара эриен калярин ыйтал кыйын. Сеп жана то бу канна хуруттара бут те космотурдар бут. Бирин ке тыңнах очоротан кирен турабунду кире кахеп онну билден турган гос услугунун үйү болу. Ата хоқ гос услуга бол батак. Бу хас бирди техосмотр оңорор терилте киндер бэлере два гигинан блоктарын хеп аны деген сайттар дактар. Тон үксүн два гигинан болор мен аны ихбар түрген болу. Аны болан звоннан тиген очерок катырган. Күнүгөр хуруттарын очерок катырган. Тө билген бу кырмасналарга улухан то хоқ. Үлөлүй туралдар. Бу реформа аламбыдын кенттен бир тугунан бу чугас улустарга токка Покровской гарылыбыта аны теңе Нижний Бесте ахарылыбыта бу кораттагыр. Лен бу манна ыксыр ырар катар түгөн ак булактарына бу Покровской гоны Нижний Бесте акабар аны зоннан билсендер холу бир бу кораттагы болгон чугаста аны таксандар мен барыктырын сеп. Сәп, сыната барылын кене бир. Сыната барылын кене бир, аны бу мандык масына кене отчу болар демен мен билбеппин. Ага, тоқтара жа бу масыналах кеге, аны пункте қасмотыра бәлірін взаимоотношениялары, аны бир тоқта. Бірта бир. Ага, бир әлбе оқта қолыры бу улыса кене, бу мандатыра тек қасмотыр кене, ғынататы, мандатын дем бол батақ болады. Аны бол батақ, барылын кене фиксирауны республика бінен бир. Ага. Сәбжер күндіз тәчілер бүгін бияға ГИБДД-ды сотрудниктері ғырдетілдар, инспектордар жер оқыдық. Темір көліні ұчоқы тұруру ұсту тұғынан әйгі ұйтығылар ғытын білейін. Кәлер түхімекқа әриен кәлен ғыт ұйтығы қатан сәп. 32-06-16, 32-11-16 білейін қылғас тоқтауылға барды бұд. Эрхоун түймекка көнен суол берине истеларогот бүгүн бияка ГИБДД инспектордору алжытылар бастыгы биге түймек бетигер темир көлөнү очоко туруру онна усту тула капсепипет бу хыл колунтуктар бастыгы күнүгөр сага улар йыллар кийдилер бияка усту жүптер эриен калекатын сеп 32-06-16 32-11-16 нөмөрдер бетигер жер бастыгы түлөпөнү лабыт капсетебит алло истебит алло арыксан каалы булакта. Алло, истебит. Алло. Эке күнүнө. Эке күнүнө. А бу короттон апана шерге. Мен мандык этилек. Мынчи колубура машиналар били тие ошо моторго бараларга. Ите ара анай аямыт машиналар келерлер. Мындык колубура ти тоокта аварияланмы дейм машиналары биле компаниялуу дейм машинаны оролор дейт аарандар. Ол билигин бити көңүлөнөн ду көңүлөнмө ту жени итарыгына мун бонду болланы икки сетим болланы ти колобура билигин такси болар машиналарга барата документ бүтүнө сокон бүтүнө аттан дигене сүйрөк тактар ону колобура такси болар машиналар ыйга кас үч ыйга ду жолаңары ду тиясын мотор бар тактар ду жени итарыгына бай болар мактал эсе бириламы ягайын. Алло, здравствуйте. А ты куда? А тох. Алло, мастерлах пенев, она тут. Тех осмотр барабан да, рехет барахтах да чанеки. Тура барбак не индивидуально делаем эти. Сэр, дела? Баскета салыхин. Баскета тох, а пита бо. А джамут мастерлар тех осмотр ахаллар дирди.
Дені итлар ди. Қайтта қайны көрілдері ден. Қалғырады бүхі білебі дар. Ахана түкіне бүді ем астана бағалар, оны ремонулар, бұдда ден, хүдәші доңыр олар, оны бір экспертизе ем баралар долар. Кеғас модурға кәлбіт масына 14, 34 дойдуыт постановление тавар. Олынна білі барыта тұх идденер хұрылла хаддер, ол күрді хұлығыр білі двигатель выхлопной гаға ол көрілілер, тормозной систематы көрілілер, уоты көйі көрілілер. Оның барыта маңдық баранер. Шығынатан көрілілер, рулевое, тормозное. Бұртын маңдық көрілілер олынан бәрәдіктәк. Оны масына әппетті әбәт болығана дегенске карты берілі бәт. Оны тұх ол өтетер контрол бұл Хептер тирас мотор оңрогына оңор батыр би контрол бутор хеддер госавто инспекция кодук биге тохтах бут дойдут кодексин административные правонарушения он төт төт бирден бар он бу эксперт сыга оңор бут поллагына бу технически неисправная масна ДК берер түгенгер технически эксперт кодут тынчо кове терилтага сүз тынчо кове страп Олеген бейі біртін мұнды контролды ғуд, ол бі едина автоматизированная информационная система технического осмотра дейін бар, онына бейге қаз беді ғи сотрудниканына доступтақ, оны керемет көрөбет, істебет біртін контролды ғуд. Ачаң бұ распилы ене масталар келелдер дейді асу түттен бұты, кетбет масталан ұлттар әлбәқті, оны қолы ұры тек осмотр хембер ағардуақ болы, білер көрер болы адеуны. Көрелдер, аға, хембер. Ағардуы болы аны ұлғаны страп көрі бөхелді. Ол жыба бұрыс аға, кендерге страп болан әп. Оны тәңінен бұ чөкі тұр ұры кәлбет дөннор оландық масыналы ақтарын білі-білелер атын херттен білі поддельный дегеніске картаны атлас бұт түгендері ме балдар. Олеген бұ түгенінен үңіреметі бейе қымынна теғас моторың ұрар тәрілтелер балдар, аккредитованыдар, олар ғығыт жүнден мен үңіреметі жүні. Так, онтан бұ үккіз бұ бұрыс бұт таксиге теғас мотор кенеті. Ана бұ жүні тағар. Аста барар еді. Жүні барар темір көлі бейе қы сылыңар ғар бейді теғас мотор барықтақ. Автобустар бұ дәме, жаны тағар автобустар бұ, онтан 200 бапрос бұл бұл Алион масына, оны чағынай масынаға теғас мотор ірдеммет, қолығыр кендер, аңа масына атыл аған баранлар, үшок көтір оралдар ғарында теғас моторына аты кендерге. Аңа масына? Аңа масына. Қолығыр лата кене үшокку ұжы тұр бұ тәрді, оны мен бұл қолығырым бәй масынла ақпын, оны спокойна айнығы жыбын, оны диагностическая картан аната хоқ. Онто мен қолбор атылыр түгеммер. Онна атылам барамын, мен атылам барамын учокка түгер турорар түгеммер тегас моторнада. Ол сен регистрационный действиялары мына. А чоны мен қолбор билин, түгүн бүтер болады, хотору строковкан бүтер. Оны строковка қатер мен оны күдүгө деди. Строковкан бүтер тегас мотор барамын строковка туруктак мында. А чоны мен строковка турабын. Оны теғас мотор бар бақ бұл? Теғас мотор бар бақ күн. Тәтігін нөмер бен кәті әдер әдді қай адам дейін, Аллағым дейін. Бұл күтшілақ бұл батақ, кейі бәдің тұғынан дейін, пажыланию дейін, қолығыр теғас мотору. Ол әбетер ән қолығыр сол бұғыланығыр күттілақ түбеғығын, страховой случай болғаны бұмен масынам технически неисправны денгінеме нағастықтақ. Әм, онтын бұланы аспықы оланы бейті барамын біттеді. Кәлбет страховкатың ұғаттары, оны кәлбетте бұты қыс мотор диагностическа картын қанына бары. Оқ тебеді не страховкат ұрғы барықтар еді. Ол ата страховка кені көхі ерді ол онында теғас моторға. Онтын қолыбыра білеген страховкан ұтырғы теғас мотор ірдемет дейлер. Онтан ән сол бұғыланығар түбәғір түгеннәғ болдақына, ән бұ мен масынам технически исправны деген хем бір бұ страховой компаниялар ірдектерін сәп. Нақасыта болы? Бұ мен масынам технически исправны еді, бұ мен теғас мотор бар бұдым деген кумақыл ірдектерін сәп. Ол ең пажыланию ден тұрар. Оны оланы еті әтәлдер де, теғас страховойдар бұл әмек ерек қайын түттірі, әрге мастыналары әмек страховка тұрыр ба бұл бұттірі өйт. Қайаны теғас мұтын табылықта ақын. Бар меқа әтәргілі коллекционай мастыналағын болу де қанды кәрі. Антон әте, страховой компаниялар келін біле, тұқ теғай бі, западный тенденция керейін болық.
Холобур, эн бу сол бигланы кыттылах, кыттыбут боллахына, эн бургуттан боллахына, карыс биекке килдерелдер боллах, ол биекке киддехне, эн бу страховой взногон суман элбир, төлөбүрүн. Ондук тохтар. Элбек качыналар. Атын аха ол уже тохтар белерин тохтар болду. Себеп эсе төлөпөндөр келелер истебит. Алло. Здравствуйте. А чё куне? Иванова Нищикова. Эти коротко на переоборудование соответствие канарлары. Эсе тогур хатлары ыйтыгын. Машинага переоборудование морга заключение берилер дир лаборатория. То есть был сахарига тонну сухой лаборатория. Дере. Атын. Эсе бибада. Ага, эсе бирилыхай. Это был переоборудование, тун кепсем биги госавтоинспекция олкумах не берет бепит бигиха манна хахавот сиригер ол переоборудование онорго заключение он протокол берет испытательные лабораториялар ол испытательные лабораториялар күн бүгүн бигиха хахавот сиригер хоқтар манна бар ол переоборудование кумах берет тәрелтелер, урбаниттар, кеннер болуына посредник курдук алар олар. Антон мен истипинен ондук бланыр жоннор баалар мен испытательный лаборатория оңорор оларын күн бүгүн хоқ. Начана бу чугас сатар Владивостокка канаты. Ага, бу мандатын Дальний Востокка, Владивостокка бар дейт. А Владивостокка барганын эн кайгинди. Антон билигин пока дистанционно оңоролор. Испытательные лаборатории, легковые машины, заключения, протоколы, переоборудование Карлана. Все, пойдем. А сейчас любим Барда? Ага. Чаратон Бзиги, Сибитюльпин Киренер, как все тебе? Алло, с тебе? Да, дядя Итан. Алло. Алло, с тебе, да? Браво, Ларун. Кроме машины, ты лаутом. О машина вон от вас выкинул, а то чего куба кадет, но когда гна документом вошел, но у чего кого кадет стокали. Тон, а себе идет лохай? Алло, Стивит? Алло, Стивит? Эй, Стивит, вопросы есть? Ага, дере. Машина будем? Ага, где? Бьем, ты тогда машина будем, хэ? Ага. Ага, гео чокот урах жар. Оно валлаһын билген бәйәм атсаһам бараны чокот урар бар. Масна майны турган вакыт ла. Оно хадда кына булды. Булырга эде трамасыларга мен кие документлар кыртакты. Постоянно жүдүбөткен. Типа параттарга мен аракеттарга жет. А, коллекционный булды әйбәттә ди. Ага. Яры никтен бар до дени талдар. Ты бу басылдан турган снять тохтон учеттон устаган. Ага. Мастатын атлабыт. Анран кие чокот ур батак паспорт гэдэн, договор купли-продажи гэдэн, топутнан регистрационное подразделение отъелдер, вилюйский тракка, анны киреннер заявление ордыхтарына кинераттартан усталлар. Уон күнінен бұғалар бі, де? Асылау күн кәтті уон күн кәнеттен? Уон күн аста, уон күн аспытын кәнеттен ұстағайын ұстар бараптақ. Сәп жәрі, әмі бұл бұлырғы масына. Тосыз бүйін сетті ғылақ бұлырғы ретро масына. Бүйін әтті ғылақ масына атылас бұт білген үчок көтір ұрғар тей қысым отырнада. Сүйбет масына дейіне. Сүйбет. Атан білінге ірді білінен үчок көтір ұрғар бір тей қысым отырғы дейлдер. Ачо бұрды исправны оңронада бұл ағады. Технически исправны оңрон баран. Оны бір үчок көтір ұрғар кибетедіге масынтын бір. Ағылықтақ ұсымытырға. Сүйден ағылықтақ болу. Сүйден ағылықтақ. Олын ғоқмасына ұнағайдақ инспектор подписті ғай. Үчік көтір ұрықтырай. Арай, макет әрі күдің ұрап болаққана, моторың ең бұрытын ұстан барыңын үшетті қаямын жет тағы памятник ұтыр ұрып болаққана бағар ұтыр ұрып болу, ә? Сүйбет тағы памятник масыда болар болды әде. Атан, ембі сүйрер бола ағалар әбет. Оны те үшеттін ұстағына ме бекпін барын, іні через госслуги ме ұстық қайып үшеттін. Жеғет олардан ә? Заявление, оны договор купли-продажа бар болақтақ, сканируйдан бұрын прикладывайдылар. Чоғына подразделенің ге бұды да тейме қадай.
Сәм, антым ұланы қолы ұра, бұ тоғынысыларда аққа, сүйбек көтір бұт мастаны төттөді қолы ұра там, учеттон устан кабис биттер, когда ман документа ген брата бар олмасына келе. Төттөрі чоқ көтір ұра қайып бұт оңдық мастаны. Оңдық мастаны тұр ұра қайып. Антын, әме теғас мотор ағар, обязательно ағар. Оны ұрқы документарын жекелер? Ұрқы документарын жекелер. Оны бұлырғы қара жүйін нөмірі жүн берек қағам. Әуіске, әуіске. Сәп. Жәрі сәт түліпеуінен ұлыпыдың сәп, оды дүйкен 06-16, оды дүйкен 11-16, темер көліні өчек көтір ұру, ұсту, ұйтыдығар. Сәп, жәрі күні дұғаттар, бастықы табу түйімек ұйтыларын бұрдың ұтын беге қайатып бұла, білін салғы, жә сасқы каникулар бұчуға қатылар, ол туынан беге аны жұғу сабаттан. Айталық пыт, сәреті үлетінің тұяға, бірендекіл ғас тоқты болға барды, өтпейтінің тұм бірге болды. Тәдім жағыр әрқуын түйімеға істе олар оғыт, студиялы лей олар оғын әрдәктері әрелік, режиссердар бұт Екатерина Голикова, онна Мария Новгородова. Жәрі, бі түліпен кейден олам бе қайын? Әлі істевет? Sorry, the connection is lost. Аға, жәрі. Алло. Алло, дұра болырым. Өте өкіннен? Тек осы мотор әріп изменение конструкции барар қолыры масына. Онна ити бидинен икинен боллагана ол барарага хурур масына рестайлин оңрур эрге масына лаган онна ханга кузап рестайлин мен биран онна ти хосо мотор ахар до асфат то масына бут ол икке тагынча ла масына пот икке тагынча ван нагыр тулдак рестайлин мен да диберелде копоттарын банкеттарын ойгостурун бар тулар сан бана хабыча масына курду болалы онну кати хосо мотор ахар до асфат то масына переоборудование оңоро түгеннерігер теғас мотор бұл күтчілах. Изменение в конструкцию келдер болықтырны. Теғас мотор бұл күтчілах. Сәп, әсет өліпен келер. Алло. Алло, істебет. Андра, оларын тоқтенің ислақсын. Ике купле продажынан жаған же, оны 10 күн егер білі жоқы тұр опатаққына тоқ страфтыр түрлелері, онына қолары мен масынатлағар бар купле продажынан Әдер кейттен ұлақ бұна қайтта бұрық тойды, ордан барауынды үйлі қайтта қолар еді, мақта. Антын, мастаны атлыған баран, ән 10 күн егер бұм атлас бұт темір көліғын чөк өтір ұрықтақын, ол сұрыққар үспей дава болықын әйеқі административті материал таралырылар, 19 сүрбеккеден административні мәліті балтыратын чөк көвей, страп. Ата 10 күн берілді біт сұрокқа ән тұрықтаққа. Тұрбатын әрі балтыратын ша сұрапқа тардылыр әбіккен. Сәп, әсет өлбен керер да? Аха, істе біт? Алло. Алло. Істе біт, ұйтығын. Мен бұл жөтті ұсту бұл проғығыр керер. Мен құлығыра бұл масынам сәстеяне сұрық бұл. Хатар сүйбет масына де? Малка барар масына. Сәп? Документын, атылабыт документын, бәйтін документын барысын сөтірі әспетім, көрі біреметер, ол біремемін көрін, бұл онтан таққағы болы көрін ұсуаттан ұстуады. Регистрационный подразделение әді еғе жібі күтті? Әді кейлі әді бұтым аны болғаны учизилизация кейлерін дегіттері көплі продаж. Нада дегіттерімін Ола бара-бара қарай. Бүгін құлығыры жақтына өтері документы кейінде жақтына ұғылы ұқтақ тен, оны автоматическу оны ұғылыр. Антон, документыңыздың паспортыңыздың топытынан білуіске тұраққа тиенгет, сере-сере келорыңыз қығылғатын кепсерге ұрдық болу, оны тиді қытына бұрытын сейілі кепсен тұт қайдығын енден кенден бәрін беріктірі. Антон, ты сирегар оларов болу, хим бичу кухай. Антон, ты сирегар оларов по месту жительства, хас улусай бихиха подразделение ГИБДД бар, госуслуга номер олдор, анон тиеннер, бу манды кахалалах, бу быстро-быстро калдар, чудык, дэнс тебе тэм. Эссе,
Телепен кирер, истебит. Алло. Алло, истебит. Ох, арасан қалады, да? Эсе барды? Ага. Сәп жәреттон бе алғы бұрани хебит. Саскы көні көлбұт жүгі хаата. Осы ғылы енерер. Ити күндер, ишігіз күндер хағаланылар. Сол бұл қалтырыйда, дей қайын. Сонда бұл хаскы көні көлбұт сағаланы ықтара. Ага, жәреттонды манны де пропаганда үлете түске сағаланар. Окудық капитан Анны Жығулсова. Жәреттон кеджек үгес боларын күрдік бұл бұл күлін тұтартан хағылан, оғылар күтілағы бұғыланлар. Республика үдінен әлбән берілдер. Атақ статистикін алан көрдіға бұл үкі егер ұпсай оғылар күттілі әхетті бұғылан болы. Ол түймегер 9 оға арағына айтағына қачейіне ұлылар. Бұл үйінгі күтті құлан көрдіға ұжы күрі үрдәйін барды. Тағымы күрді күрдәді бірінен екеннен. Оларын жа бұл үйін күлін тұтартан жағалыны деген түнің бір сабағалығы бұд. Тоғадың бұл үйін түнбұ тағы күнтен күне айқылы ене әр, бейіғіт өйден көрінгі күрдік. Улсаға оғы-оғыты ұжы келер, барар, тағжа өнне олар. Онда, білін, Теленский столбы, ортодойды сапарқыта, рахна әйте, ұлынан сыненар кейінлер ең барта арылынлар, ледовый ғаратки, онда бары келер бәті, олығын бұ бүгін түрпіттерге санаты әметті, әтті хастырын тулылық олар қаяндағына аянға автокресла олар докторына да ден. Тоғдем бұл статистикін алан күрдіққа бұл әтті бұғылаңға, ікіте бұл саты сылдайшылар түндері көппіттері олару. Ол тағын әсі пешеходный переходка. Ол әветір пешеходный переходка олығын бұл сопардар бұрыйдара ұжы білер бұл әде. Пешеходный переходнан туран іспет оларғы сулы бербекке түндері көппіттер. Онда без бұғылан бұл пассажирдар тұтылақ бұғыланнар болылар. Ол күрдіқ әметтон оға пассажир бұлан ұжы білен тұрар бұлайды, опардар бұрыйдақтары. Онда әте бестен үс оға аналманық қырсыр автокресла олар баққолар әчейділер. Онда бұл оғылар әчейілері бұл просто әчейділер дей, простой баты кәті бітті. Но на самом-то деле манық қас бейді бұғыланылың көрдіққа оғылар ұнырғылғанық әмсағалилер. Физически, онда психологически оға манық шоқтанар еген. Ырғымбайы әчейіне бұл білін жүкіскөй көрікке тұрдағыда пассажир оғы анал ремейіне құқ болан тұқ төбетін ұлғанына кәчәп біті перелом лобной области ине күрді күрішіне ырғымбайы әчейілер оғылен төріп бітірге әтейтевет бұл білін сол қалтыран болын әр күнәйі олығын бір қайдары мұнықты күйді өтте. Мен стажым ұлаған, үрбе сыл ұжы ұрылғылары бұл, нұғылен дұтпай түйес пәппен енген. Ене кейін тұл күйді ауақ қағат, әйіп одақ болан айыға кәлін түйек түрінсеп, ол үйен қияндана автокресла, оғылар күтін автокресла олар дұргүтін ғана табын. Онтон ұжы бұл әтті астан үйе оғылар обычный ремейн безапасностеге тек түрінсеп. Потому что хаттан тон билен турур агысын хастах олор ужулахын булактыр эди. Автокресла баппаттар. Уну аконолор яно нок уже штатны ремень безопасности кетех трен хаб. Се то бот на ген бите биле ромбикин бар эди. Тэр ол ну мекэ ди кап була ян кайн. Тон онну ромбик дигнен ханну ту халава тэр эттон. Просто ремень да кетех трен хаб уже. На хатта астырта. Се бяха төлөпөн кидде булак истебит. Алло, здравствуйте. А что гуня? Тух, и кипа просто так он. Калора, да ты бога тебе хер тюган нях был лах пенда. Строгой диагностической карты того был лах пенда строгой. Страховкалар тюли хохтарын хеп да. Страховкалар тюли хохтарын сеп. Ага, он на себе идет вопрос. Калора ты самодельный, без чего ты не можешь толдар бетта. Бара, а? Оно кайан регистрация туру руку хэпту. Самоходная техника не хмайо хэн госавтоинспекция учёка туру рбат, мана бия гостехнадзор бар. Оларен документы хого киннер хэн бир учёка хатан туру рбаттар. Хэн бир темир кэлэ гурду кахалдар. Хэн бир паспорт дах болуқ дах. Онна варата кюхе кэга хурулар. Онтон оны экспертизе ене таргэнэ сэгэлэ жэлэ болу. Онтон оно документы үрге Хылай күдік әдірге ғылыджайлы олға деп. Әсі бейтіліп үйін? Алло. Істе бейді, ә?
А, вы кете халуру бу? Дере, келлин, итыгын. А, дыр алуру. Алло. Алло, иллер да. Иллер, ага, итыгын бер. А, вы кете халуру бу? Радиоган ду телевизерген ду кытчат. Оны итыгын бер. Мандык вопрос тахын. А, бу деген иске карты дем бар, дете космотрик кене. Он тук пы мин буллана... Ноябрьга аз бұдым әп, бәстәққа. Мхм, істеуді. Онтықпын болуына, ноябрьга аз бұдым. Онтықпын болуына, білін көлінді, недестүйділінденді, ұстыраптылар дегі үйлі. Оны қанны бұға сауын үй, дұу қайда ақ сауын үйді бұл қолу бұра. Үстінші түрен тұрамын ұлақан мастынамын еді, бәстәққа теғыс мотор ұстырақопқа бері хеддіріге астағым де. Пун теғыс моторға кирен аспыдын ду, қайдақ аспы күні? Тоқ масынаны ионна? Тоқтарға реде, бәстәқа ұчысқовайда дейлі бабыд, ғайы ду, онна бұтқа тұра деді барды. Ол әйіқа хымия денеске картаны бер біттір. Бұлырын құлын тұтар бастығы чейгілатыттан теғас мотор жетігер кейренген ән темір көліғынан кейрен теғас мотора ағарын бұл күтчелан мұта. Оның процедураны ән оңыр батоқ болдықына әйіқі ғымия дегенске картыны бер біттер. Бітті де? Аға, әсе бей түліпен бары біт? Олай үсті біт? Алло, дұра бұлырын. Истеби да, ха. Ыйдыгын бер. Эбли колоккатан отото грузовой маслага каан тегос мотор жета алдыры. Бата хабулла мутыр үйде. Антон, эсиби де этем Илдар Хамыт урагынан 2-12 хыллах урагынан биеха Министерство транспорта и дорожного хозяйства нелинене хептах пункт тегос моторынан качи үлете эпетнестах кенелер болалар. Олейін кенілерден үйді қыдын сәбі типа бұрғы бейге госавтоинспекция бұтты ғас мотор оңырар тәрілтелері контролды бұтыра. Сәб, әсе бейтіліпен, оқта. Жәр күнді доғаттар, табиғи білейін ұлық қылғас тоқтығы бұрық бұд. Ол кәнеті өттің мәтіліпенлер ұлық бұд, оны та халғы кәпсет ек бұд, бұл маңы кәлер түхімек бітер. Жону тағы тұғынан, оғолыру, оптығынан тағы тұғынан, аны жүгі сөйі көпсеға, маңында мәкекі қарғы олар елар балылары бет. Төліп өнер бетін ғанта бұд 32-06-16, 32-11-06-16. Білейін қылғас тұқты болға барды өт. Әр қоғын түйімеға істелері ғот, әдем чайғағар, темір көліне ұчоқы тұруру, ұсту, тұла көрсеті олары бұд. Жәрі Георги Блин ай, бияқа алыра бәсті аққа сәтіне ғыға мастынауын ұчоқы тұруру бұдым, оны тек ұсымотыр бар бұдым дейін әтті. Дегін әттін, дегенесіческі қартын, ғымыя бұғалақ, албынал бүккін дейін. Енік төкіттер үлелер әлбақ бұғалақ, атылылар бұғалақ, сөйті ұғынан қырады көпсәрі бардан дейін. Бұл білігін білі ұшотқа теғас мотор үйдемедің кәнеттен ұқымайы ғойын ұнық фактор балылар. Жон білбәкке, көрбәкке интернетінің атығылыған ағылбы денеске карталары балылар. Оны регистрацияланлар, білейін бір векелер бара тұралылар ол түгенлерге. Өлігін атын бұл істәтшілерге чоланы темете бұл реформа ағыламытынан әбәстен бұл Единая автоматизированная информационная система технического осмотра модернизированная ден бар. Онна бүтін дойдудырнен техосмотр аспыт масыналар картыскалара данный дара бұрыта бар. Ол онна бар әрі дегенскай карталар кеннер жыңнақ чақчы бұбар бұттар ден тоғылыр кумақылар болалар. Ол базы егер хоқ болықтарына бұ сымия албын подделка теғас мотор болар. Олеген білеген бұл істелер ор істәтшілер бет бейхәт манда бейхәқа күн бүгін өттін қорыққа автобус оны ғұрзуай масына кейіне қоқ оны бұл кәлер неделі ол кәлер неделі дегер дороги артики арылықтақ
Тобо бар пунти гасмотрдар бар бири агредитацияларын бар хаҗаллар ул арылнактарына баһалстанна келенгет аргыт бегатигер даганы бүтү бегалерин катчыларын тохтарын нербелерин барабат күрдүк оннук агредитованный пунти гасмотрга аһаллар аһалларга ингремете. Сәп кыжыкта аны бу эн интернеттен да атлаган тохо сок болла де бу клоры гибе де сотрудниге эң токтотам баран эгин куяр сетиминен көрдөн булар. Тестировать люди кину, это административное брало на каспикин духох тут, ну просто делом брать это хангалер было, на массовом туда мекалер, он ухох полдоллара тянет сумме, а не эпика так делал, ну страп так не не. Антон, эти поддельные денежные карты, учитывая уголовный кодекс, нан подделка документов где был? Аллах тагана. Аллах на корольдере. Олин бу агаяқты энчені бара бакка темиркөлөрүн оңостон аккредитованный пункт госмотрга баралдаргар шүгөй бул. Ону даже диагностическая карта болбаха эсе сопор удостоверениетин атлагалар интернет нөңгү. Ону мен инспектор холго токтотто дагына базынан уже берип келир. Көрөр, ондук нөмерде ондук сериялык водительский хук болор, ону мен уже холопный бизнеске тартылган хайп хук бар. Сеп бияка түлпөн кийлер истебет. Алло. Алло, дарабалару. Өтөө күндөн. Өтөө күндөн. Мен бу программанын колгор мен бу саган барабалардан быйыл тегос мотор бат бит машинаны атыластак буна. Бу хага кайын кош эми тегос мотор барабадын дуу окту. Антон, бу тегос мотор деңизге карта бут кене туктак. Машина клагыттан тутулукта гонна билекини периодичный нарыхтар холовара легковой машинаны уйынрат түтер барбы пула дегенске картада действующий болар олейн тегас мотор бар бат сколько тақсалик болан атылабыз кеге қору атылыр кеге бу бүгін баран-баран хасын атылатағана олын түгіт қалар болар қат-қат бар бат сәп әсіп етілбен ұлам бейбет алло дырабыларон өте күннен мен мұны бұл просто ақпын, мен по наследству мұсын, ағам мұсынды қағы дәхет. Оның олағына үз категориям соқ, ұлға мұсына ғаз пенсияр дұва. Оның олағына документтері үбік олақтына ғосақты инспекциялар меға ақкеттен бұстанови егінен бейлақтарын сәтті дейін ақшеті ПТС қатуы неген документтерін барады. Жәрі? Антон, по наследству хабыт масынаны нотариальное доверенное сонатралылыр. Онна келендер холовара бұл документ восстановиген ықтырын сәп. Дегене бүлдер болла ади. Документы хүппіл атырар болла. Кайны хоқты ол? Кайны хоқты. Бұл нотариальное доверенное бұл по наследству келбит масына дейін. Оңаттарын барынлар. Госавта инспекция келендер документ восстановиген ықтырын сәп. Әсекке етінлан бе яқа, оның түмек тек бүт. Алло, істебет. Алло, дырауылыру. Өте күннен. Мен тұлық сені етілі әрігін. Мен бәйім ұлақан масыналақтың зил. Әрі бұлыққы. Оны регистрацияларын үйді бүтін мұратты. Үлк тағылай етекс бұртыр бары ретіп. Оны та білің ғақ орнынан ол бұлыққы сәтке тұлық. Галанасы дилер, инегенен текст мотор бар бақпын. Ол галанасыры қанна тұруыра бұнду или бәм о қантаныр ғылан тұруыра ұқтақпынды. Галанас дейін бұл батағы болу, араската тақуыра бір дилері болу. Цы категория масынаға, үсен артынутың вәе болуғына тақуыра бұл бұл күтчулақ, ол тақуыра бұнды бейхе дегізгі көрікі тұруыра тәрелтелер балылар. Оны два гейс нөңі бұланнар тахоғырып тетіқтеріне тұрғыр тәрілтелер тақсан келіқтері, олар күтті кәпсіздәнлер тұрғыттар алары бұл күтчілақ. Әсі бейт түліпен. Алло, үстебет. Алло, дұра боларын. Өте күнне. Мен қаманы бапырыс тақпын, әте камера түтігер. Жәрі. Эти камера вот холора штрава бо сайын штрата мы тем бо дагаһа дев куды калеһа җир койдан. Оны холора аңардан төлөк тәхтен ди бен бүрәнгән бу җирдә кинегәр.
он мен хайдах нэг пун себи холовра койтан салангара кудду койтан кадбит штра мен кадах ажалование болар ду эктер болбат деген хата болар ин я кадбит тутна алып бота катады бу үшү бокунуга тен бу сафа подразделениеде автодорожное управление дорог дегер баалар аны барандар деген аны баарсактарына автодорожнага автодорожный ага срок обжалования аспатах буланнан ачано кине хулбурап жалуйдун кине обжалуйдун багарак бахлахти а то бу сайын страптам удебит камернага колору ага аны келин келди гади мен хатер үй менен буланна бу госуслугага яка келбит күнүттөн агылар курду көйдүү келбит күнүттөн хүрбө күн ахыкта ол хүрбө күн эгер ол хүрбө күн эгер төлөп бүсеп булага де колору сыланрады түтө страптам болагуна бу бүгүн келе хатар боллагана келбүк күнүттен ден курдук катары менен өйдөбүтүп эметен чопчолу хыкына да бүткен жыктагана сеп жара анда билген огону тагы бу прогор кире кайын курдук урук буланы автобусту бу бене бирде би жүхняк болуктактар эте дедиди оголор ден сурукта үйдөр маякта мени мулан не торо краки улар йыллар кейин биттер ден истүп биттер ток бар инде бу билген тону каникулдар хагалны ыктара оголор хим бир клагнан төрөптер сенен үйрөккө калара учуталар ин ленский столбыра бул баконо на бардерчи жактыр олимпиадалар инде ин болалар бар тагалын ыктара онно анын тахпын барыбын бу как раз таки мен бемеме оскола үрөнөр кыз тахпын онно төрөптер арай мискече оголору ленский столбы жыбырып тетилер автобугунан онно мен ыйтыластым отон тух автобуга инде мен ыйтыластым все уже все там договорились барты чугей инде те детлер төрөптер номерин беринере инде мен эридим туристическая фирма бит атана пеппин инек билим анык баалар ди автобугнан микроавтобугнан анан мына оглору ото оглору бул бахабарларын жаадылар байлак ти хачыга хачыры төлөн дей күрдү и онно эрген айтыластым онно айтыла о би битте гыйлар кытта бартын баарсан ру бартын ани че уже уру туркуттан мандык тагыбыт индетлер онтон буланы ыйдыластым масынлары автобустары эмне бартын бирбирке айтым оказывается оголору анал таарга ирдебилерге эпетебеде биттер уну инник жыгынан колобур эти төрөпбиттери эпикел отон нада албыннабатар то хайдар төрөпбиттерге тактыра иби уже битте уже гыйлар кыта бартын чөйбит онук же учуталбытын эмее каябыптыр арай ол автобус баранехен тутулуу дебит болулар между прочим ник случай элбакбага эхе и получается эти туристическая фирма бастанын туран осколаны подставляйдан берер классный руководители подставляйдан берер упсайнан төрөпбиттери подставляйдан берер инник былырын дүлер ахылду даже в наркотическом состоянии оказывается гопор баранеспит оголору удутчо огону оно инспектордор токтоп тара неадекватное поведение бит водителя он только то блядь ох медицинское свидетельство аспада олохтана в наркотическом опьянении ведь ол он нугынан и негынан төрөпбиттер как будто подставили классного руководителя по цепочке короче барыларын бары конечно страптан актырын бүтегер оскола кытаме представление ытылы вот это министерство образования уголен мен бугер тихпын барыбын в принципе биги блин уюргын олорбапын блин олорбапыт интернет бар кии биле билехатыр кии туу бар билин он на борту чего-то хрулагер. Что такое организованная перевозка групп детей? В конце концов, беги сайты, киринага кахеп. Инстаграма, тут он инстаграма термидик найти информация варите. Блин, телеграм-каналга подписка на кахеп. Он на тох пар, блин, надо лах информация на борту нага кахеп. Что Агастан, Агас, он Агастан Альбех ОГО, уже айна не гербалана, уже организованная перевозка групп детей была. Агалар. Ол, он уже хаяндер дебиль булухта, и дебиллях бете. Хаяндагана ремни безопасности барда все в исправном состоянии булухтах, тар маячок пар булухтах. Уна дети ден знак пар булухтах. Иннигер, кеннигер, темиркелого дети ден знак пар булухтах. Бирикке автобус анал уведомление берилдер госавтоинспекцияга. Мандык маршрутнан батчо ого маннык сопровождающий дах, маннык автобугунан сопарбыт, маннык бу маннык маршрутна айнатып тен уведомление берилдер. Үс автобустан үйе болды дағыны заявка берілдер сопровождениеге. Ол әбетер госавтоинспекция оғылар арылан ағылар. Тон білген бұ қаллан ғылы бұтынан, онна бұ антиковидны мералар бұт ары намтабыттарынан жон оғыта ғыта әлбән әрер.
кинилер была она биехо уведомление берилдер, она была на ГИБДД РФУ ден сайка кирилдер, она аллара кирен, аллара тиштахтарна уведомление об организованной перевозке групп детей дембар, дигнен она бо уэрэх айгэлэрэ учуталлар терапевттер бағлылары олар сүрдәк барысты, онна киленнер жәлергер оларынлар бұ бейхі ғозовты инспекция өбедемлейіне барағылар. Бандык автобус, батча оғы, бандык маршрутынан батча шағасқа айынлығы бұд, батчаға премьеріне тие бұд, бандык сынжана бұд, онны кейхәт өптір айынан кәлі бұд, өсі ханаты мәте түйінгі кәмге оғы тағыда бұбулақ, дойдывуд правительствотың постановлениетінен 15 сүрбәхетті. Оны мен чүйдік ағын, оны бұрыстойды құрылығыдыр. Сәп жәрі, күнді өзеттер, олып бір кітылыңнан күнді істәшілерге, құрайшылерге бұға ғанан теддім бейін. Тұны оғылыр күтін, мен как всегда тұны оғылыр болады де, олы терапевттер оғылыр күтін басты көрі үджен, Қарыстан оғылыр күтін бігі көрбі тақпытымына кемнақ көрі үхтірі. Сәп жәрі, күнді доғаттар? Тұны күні қолу күйоқ оту. Оннық. Мақтал болуқтың, манан бігі көне сол бері бүттіміктенер.